Үтө күннән эфирге сахасара информационна берини көрөгөт студияга Львов Гоголева Лалибин Бучаска. Кекке сылыгер сахасыргер сүнкен солтулаа бедең тутуулар барыктыра, этине элеңне экономическая форумга түгерсиллибит сөбүлеңнер тогулуулар. Амма кайстыбаларын балыгын ята хайдах баарылыгай быйыл херде хардан быйылкы үнү тухада сок болла. Новгород коракка сурага сок сүппүт сахасаллатын уңога көхүнне. Айсы Николаев элеңне экономическая форум кемигер республикага жогуз бизнес айдытын кепсете. Республикага бу салана ие бүлге ук элен регионугар холобур болар институттар үлелилерин билегиндерде манесерге бар кылгага токтото. Кенетеринен бизнес онна булас иккердигер бир сана суга. Ону таханан предпринимательствоны бербиркелир ситемситете суга сүрүн кылга болар. Төхөтө субсидия онна чепчетти туста хайгене юр инфраструктура көрүлү бүтүн үрдүнөн бизнеске үлелир жон инвестиция климатын ортоттон намгаганан саналыр денетте. Мана таханан республика багалыгын Бәйінен толырочу соконны соқ предпринимательствоны тарида. Элең экономическая форум кемигері Монголияға ғытылықтақ Азия ғолыра ойнулары білігіндерділер. Сәттіз аңдай дұтағы спортивна ойнулар 2 тұхынша сүрбе сылға тұрджа қиын 15 күніттен сүрбе 5 күнігердері Монголия Улан Батыр қоратығы ғытылы. Барыта сүрбе бір спорт көріңе керді. Бойгер мастардығы, қапсағай, монголлу тұсту, онны кураш. 16 сағығар дередер спортсмендер күтті ықтыра, қамандаға сүз ағу 14-тен әлбәға соғы спортсмен керекті. Сахасрин правительствата онна ДВУК компания китынча сүрбе түет сыллаха дери сунтар нюрбаға исканан саңа от линетін тутуқтыра. Бүгін элеңне экономическая форумға бүлі бөлі құлустарын от сетемін саңарды бұры егін чәрчетінен ДВУК тірлтені күтті сөбілен түхерси болла. Бұры ек опсай үбіләхіне түет аңар миллиард солковайдақ болар ден сұрулар болақан 160 километр ұғыннақ тұту үләға кердеғана сунтар бүлі үйе бүлі нюрба ұлустарғар сайды тәтемеректі ақсылға 5 тұхынша тонна дере дизель ұматығын туғаныны ачатықтағы. Амма күн жыл тұрғыттан бұрдық құмұрғар ұстық балығыны өскәте ұлысқа қсаллағы бұғымай ғырежима білдірілен тұрар. Қайыстывалар көрсібіт қығалғаларын туғынан келер репортаждан білсен. Ол күрдік сасқығы қалантын сылтан қойтауыт болын, етеніна тұржақайын екі саңарғар ардақ тақтауаққа түйен бұрдық кәмегер бұған бербетаға. Ол үйін қайыстывалар қамурға кейлбәкке олар бұттыра, арай амы қайыстывар атақстан сағылан іспетеда ардақтан үлетін тоқтап бұта. Оның қабыры білдерге әнчай қар бұсталы соқ түйен үйіні ұлғаныңара Батырдықы бата ардақтақ болан. Онатын келбіт семе, Россияттан келбіт семе, тұғы бігіті ацеті ұғым болан. Отыт жығыла бастықы. Батырдықы отытығы кейбіпті. Оны керен тұн бұрдық үшеді көмітеті. Күне центнера ұлатан іспетті. Бастықы күн 11 центнер тағала ұпыт. Онтын 14, 15, 16 ати біпті. Бүтіхік күн түрдіс жығыла. Балағаны төрді шығылатыр, біз бұпыт, оны уже 16 кілін ерді. 16-ты, 19-ты. Оны осынан бұл тұхынчағы сүйсейін күрдік тонналық біттен бұланнам бұпыт. Тұрырлығы бұлан тұхынчалты сүйі үббетші бұрығын ең ағыры түйек біттен бұлан барады. Әтті комбайн тақы бұты. Бұғығар бұланы 5 саңа комбайн. Қайыстыбалар сырылаған ұспыт бұрдықтарыттан ұтыс соттан қалын бұттыра жақы ғылағы жыла. Тұстақ управления ағын соттан тағар бұтынан құрымню 99 миллионға тәңнәсті. Үғы бұт үстіңінші 600-500 гектарға ғылы бұта тұрықта бұрдыққа жән. Бұлан бұт балыққа бұт үстіңінші 600 тоннады. Оны тұғай бұт бұланы прогноз бұғытын Негінен бұл қар бұдың ене тұнны ағаяқ гектары қоңы бұд, 200 бен гектары, 300 ағын тұнын ұлды бұд. Бұқырды қайыстыға салаятшылары қар ұлынағына төхі қайларынан қамуру ұтықтырар әрі, 10 ұрыйон үрдінен білдерілі бұд ұқсалақ бұғым айғабалығы әнета қамуру үләті түміктен ердері салғаныға. Тамары Сметанина, Михен
Джонсоконная сохту тулубу джейлери атылас патын тугар. Туту министерствиэтин уонна гос жил надзор улюхеттере кин коракка соконы кэхэн тутулубу тюйте биеккери иддің орды. Бу тутулар Севейске армия бюхан сылгар улуса сүрбе алты Сарман Бурнашов фатнан улуса 12 дроп 1 бы корпу угар. Маяковская 19 дроп 1 уонна Лермонтова 7-8 адрестарнан баллар. Ведречеттер сери көңіле соқылан бир дабас били береберке документы соқа биеги туталлар. Манны кәлбәк квартиралах джейлері Джон Билбекке дылыхар. Итекеніттен бас билини бея атыгарда кыян сұрттар батқы қалғаны көрсөллер. Манны түгенге суддан өңі бея бұрабын көміскүр ұстық. Туту қайсыздан олық мөлттіқ. Еді джейлер оғынды қатан тұрақ кеқтір оқ. Итінік тута жоны местный орган местного самоуправления ген оғаты бұл түбәлте бітгер жүгісе қорат жағалтата кенелері кітта сұлттағыр. Сұлттаған ғаметті ғылағымны ол жейлері көтерге ден ұрақ ұлдыра қатыр. Гынаматы қомайы ғойын бейі қоңыр бұт жүддәғы сымнағыстар. Оны бұл именно квартира, әлбәқ квартирла же тұпыт онына оны атылабыт дейін дақа сабатықына ғуыт застройшық декі олар. Кейін қорат педагогтарын опытын Москва специалистері беселілері. Түйет күн ұстатта Москваттан өйірек тірілтелерін үліхеттері мастер-кластары ұтықтыра қораттағы 16 қығалар көрі ұқтыра өлені қамнаға білсектіре. Кенелер электронай анығы технологиялары дұрубеларығар қатшықта қоғылыры күтті өлені сұрдаталлар. Еденіне бұ сұры кемегер сақа сірен культуратын күтті білсен білілер көстер сірдерінен экскурсиялар ғасылжалылар. Түмікке Москва қорат онна Джакуска өрекқа управлениялары бірге өлігіге сөбілін түйер сектіре. Білден тұрар бұл өлі қамытығар бігеге олы сұтытық бұл анығы өйірақта әңе сұтытық тұрба проса кәпістек біп. Ол көрдің қайыз қалан өретіге кәпсетілер болу ақтара. Аны саңа технологиялары өйірақ әйгеттері қайдақ тұттарға, қайдақ тұттар немалары, технологияларын тұғынан кәпсетек біп, оны қайдақ сайынлары тұғынан бігеге құлар Таттылы ғынолықты оқтыры Сарданы Гаврил Кычкиндар үйіз сылларын мөтті ағыңғырын етелдер. Татты мөтінің ұлыс ұлықты оқтыры бәлер сөбілен амтағыян қамағаты қылалар. Мөтті ағылға бейгі ұстар бөлік бұдал жеттады. Оны қолыры бір тоққа максимум ұяғынындағыны үш аңарин кейді олар. Мөті кейді. Запечатаны мөттен бұл ұнық болыр. Көстерді қылапасы ері. Үлілер айтылыр. Сос контрактның үй үбіленміт Гаврил бастығы сыл бөліктен тейтші толуыңға ағыз ұяны тұппыт. Бастығы қолануыта тайдағы болу бұл сыл 12 келі мөте ұлбыт. Кәлейті барыта көйтір бат болан бұл рыңғыттан мөте ағыңғыраларын тергенігер тұтар. Бұл чинчиі үйреті құрды тергелергер фацелия ден мөтті әқсібәкке сиеметін атығылаған бәс егір ұспыттар, оның бұ ағыз ұя ұңғырылара қону сібәккететтен сүмеғені құмияларын тағанын фацелияттан әме құмыян мөт ұңғырылар. Гаврил бұл мөтті әқыңғыры ағыз жек әргенен доғытырын күтті күттіған ұлбыт, оны туғаннақ ұяттан бұларға мөттерін бәләғ ұмбыт. Барыта бұ сайын түрденча кейлі мінеге статты мөтін құмай бұт. Үз сыл тұқары төтеме тіктерін қатас үйіғым тұбыста бұғылағы дейін Гаврил күлер. Бастығы ғылбар бейін істетті білем. Аттан біле қайып бұл, дүнемне кейін видеген ау. Аккес ғылба бұларын істеттіктер білем. Әрі опыты бұпын енде әрі аудым, бұл бұланы оң бейдеттіктер білем. Ғылар мөттергір тұлқойда бұл логотиптарын Петр Даргуев сетерен олыққы келлерін татты мөте қамағатық атыға барар. Бұл қадағыға суықдырғыл мөте Джон үлігін тұран ғылар. Бұл қол ұра күстікке орықтаға. Бұл күстіктен көріқтақпын. Оны тұқайдық болар. Сағаны табулардан толлы бат ғыл әйіл үңғырғыларын сәрге жүженлерін бейбейдіген әлбәтер бағылақтар. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеде, Татта. Жүкускайдағы кадеттар аскола интернаттарғар ғағдайдыны көміскетчі ақсыз республикатағы байынны спортивный күрек сағланна. Бұйылғы тірәхін ғағдайды сәретін бетерәне алты байы бой орджан толыру кавалера Семен Дмитриевич Флегонтов сүйіз сылығар онына Россия бей үріқтәхін сетемен үбілі үгірананна. Күріқтәйге бәйе күғын республика ұлыстарыттан 7 кластан сағалан кадет кластарғар өренер байынны патриотический клубтар түмсілер етелләтчелері көрдірілер. Ту бу курахтилер оғо физикай, он психологикай
хайдыны берелер. Оғылар бұрыта бұрыстой семей атта хайдалар. Көріқті кәлелер секцияға. Онына бұл оскола бұдыға жарықтынан, клуб бұдыға жарықтынан мұд бұл көріқті әгілді бұд. Бұл оғылар осколымен бітерелер ғана байынның кафедраға, байынның институттарға үйеріне баралды дәрші. Онына олықтырғар ұлыған көміні ағылы дейінің бұл. Сәрігі сұраға соқ сөппет саллатың оғы көңіне. Бұса тұртағыта Новгород қораттан сәрігі мінағы көміулері чинчер жон. Горны ұлығын солығын негелегіттен түріттәғі Егор Семенов ұңығын бұл бұттарын туғынан жонығар білерділер. Сихіле Михаил Мардовской кепсер. Егор Адамайш Семенов түгінші 914 саллаққа. Нүрмағанчына негелегер. Білінгіте солығынға түрәбіді. Оғы саға солығын чинетігер аспыд. Бастығы қомуға қабылдан сәрігі бар бұд. Сәрілігі ғылдан. Тыңчы 904-дан 2 ғыллаққа, алтынне ұйығар, сұраға суақ сөппетін тұхынан білдері кәлбіті. Ол күнан баран сәрейттен бағаран кәлбіт бір дойдулағы марқап дейін екіпсәніктен 372 стариковы дивизия, 12-36 стариковы полк составығар Ленинград обалағығар, Чудовский районығар түрден 2 ғыллаққа, мұсуста сүйтбәйіз күнлерігар сәрейлі әсілден әлбетті дейініп. Онына Горнайдан сәрелі әйдіп өті олады әділені командирі болықтақ. Петров үйін әме өні ұташынығынан тоқыла бұд. Сәрей кәнеттен түгінші 904-дің ағы сыллақ. Төріппіт ағата Адам Петрович Семенов өлбет олын көрді. Улу Новгородқа бара ғылды бұда білілер. Ол сағына Калиген атынан қолқос көлелей сылды бұд Адам Петрович. Түхі дәуіреға соқ болылар. Отчар ағдайдыға барарғы санамыта. Туфугар әмей құрсын сана болбыда. Бұл әбіт ұбая баға санада бұл күндерге туалан, оны кені ол егор адамамыш қырамтатын ұңғана ағылан бұл дөйдетуар ағылан көмірге бұланны бұд. Онына тұн беге түбіліттен аймақтар әттілеріттен әметінге үлі барды. Оның әті Галина Николаевнаға сөтек өлмақтан ауыд, кені ол көйі тәрілтетінгер. Ол баран ағылар жоңға келер барар орыс қоттарын ұйынабыт туақ барынан көмілі әуіттен еті себе әскет аққан әріндерді. Ұлу Новгород әдір сілді бұйттырын үлелері мәне қалбаққа, аны қорсын бойын көміс мұғын, аймақ біле жоңныры. Түрі өбіт сірігер, солғыңға қылан тиестен кестияқтары ден әріне біт. Михаил Мардовской Михута, Аида Наговицына, бәрдігістіяқ, Горнай. Сонымыз әтінде құрсақ әлері.